Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı "Gagauziya gün-gündän" programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr "Рука помощи" yardımcı kurumun öndercisi Elena Meteoglu Akbaş. Zaman hayır olsun sizä, Elena. Çok saa olun, ani teklif edersiniz, unutmêêrsınız bizi. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Elena, da elbetki, benim soruşum ilk olacek bölä: neylän zanaatlanêr büünkü günnär "Рука помощи" yardımcı kurumu? Çünkü bilerim, ani erinizdä hiç durmêêrsınız. Dün dä girdim internetä, baktım da pek çok yok girmää oraya, ama gördüm Facebook sayfasında, ani siz koymuşsunuz video İvan Kalpakçı. İnsan geçinmiş, ama siz hep kadar ileri dooru savaştırêrsınız insannara belli etmää hem dä açıklamaa, ani siz unutmêêrsınız bu insannarı, angılarına çok yılların süresindä yardımcı oldunuz. Elbetki, unutmêêrız, çünkü biz çok uzun süre, çok zaman onu dolaştık, geldik, taa rametli karısı yaşardı. Hem dä onnar, ölä bir ii ürekli insandı bu eski insannardan söleyim, ani üüredicilärdi, çok uşakları üürettilär. Rametli İvan Nikolaeviç tä, onun eşi dä üürettilär. İvan Nikolaeviç учитель труда işledi sovhozda. Karısı da, Svetlana Alekseevna, insan işlärdi uçitel, üürenci начальный klaslarda. O için biz onnarı dolaşardık. Bizim grupadan aldık bir venok, deyni analım. Allah ramet eylesin, benim pek canım acıyêr, ani o gitti, o çok savaştı. O karısından sora pek çok aaladı. Onun o telefon açması, o bana zvonit edärdi dä: "Ay, Lenoçka", hiçbir zaman unutmardı, ne zaman benim рождением, doğum günüm. Hiçbir zaman unutmardı, ne zaman Konstantin Şilänä telefon açardı, beni поздравлять edärdi, kutlardı. Ani onun bu açık ürekli, bu bir sevindirmeli, ani o kadar paalı bir şey ki, büünkü zamanda, ani bölä zor zamanda söleyim, ani insan birazçık taa tüsü uzaklaştı biri-birindän. Ani pek içimi ısıdardı, bölä hiçbir zaman unutmam onu, pek canım acıyêr onun için. O bitki zamannar, bitki aylarını geçirdi дом престарелыхта. Çok saa olsun, anacam onu, Vadim Anastasov, o yardımcı oldu da, onun hatırından İvan Nikolaeviç дом престарелыхта da, Galina Vasilyevna, direktor, hepsiciinä, kim дом престарелыхта işleer, onnar o kadar ii o insannarı orada bakêrlar. Of, bän çok gitmedim, ama artık bän söledim, ilk gittiimdän sora bän onnara hep bir dä gidecäm. Zamanım olduunnan, çünkü benim çok az zamanım kalêr. Bän hiç durmêêrım, sizin dediiniz gibi işlerimdä gezerim oraya-buraya. Savaşêrım hep bir neredäsä biri-birinä yardım etmää, ani bölä hep bir savaşêrsın. Onun için pek canım acıyêr. Ani geçirersiniz herbir olayı içinizdän, herbir kişiyi. Bän çok cana yakın bir insanım, bän kendimdän hepsini geçirerim. Birini sevindirsäk, bän bir o kadar taa pek sevinerim. Ani te yardımcı olduk, o insana yardım ettik. O insan seviner, bän bir o kadar taa pek. Onun için taa pek sanki bana yapmışlar o yardımı. O kadar sevinerim. Biri üzüldüünän, aaladıynan, bän onunnan hep bir erdä. Benim üreem ölä, bän dayanamêêrım. Olmalı, o için dä bän bu iş, ani yapêrım, bölä insannarı dolaşêrım, savaşêrım, ani yardımcı olmaa onnara. Bunun için bir ayırı saa ol sizä, Elena, çünkü görerim, nasıl içinizdän geçirersiniz, nasıl kahırlanêrsınız, hem dä herbir insan, angılarına yardımcı olêrsınız, onnar sansın sizin aylenin bir parçacıı. Halis ölä, ani hepsicii, kimini biz dolaşêrız, onnar bu yaşlı insannar için, onnar sanki bölä aylemin bir parçası, canımın bir parçası söleyim. Ani çünkü bizim canımız çok geniş. Orada bir insana, ani bir parçacık bir köşedä bulêrım da o hep bir benim orada. Çünkü pek önemli, maalesef, açan insannar yaşlı, onnara bir tatlı laf sölemää, onnara başka bir şey diil lääzım, onnarı lääzım tutturmaa. Bir parça ekmek, bir lafçaaz, da nicä deerlär, bir laf insanı var nasıl ilaçlasın, açan sän onu söleersin vakıdında. Hem dä bir laf var nasıl öldürsün, açan sän söleersin onu diil vakıdında. Bölä söleyecäm, yalnızlık çok zor bir şey. Şindi bän Pötr Porfiryeviçä giderim. Pötr Porfiryeviç SPTU-da 45 yıl işledi adam. Ondan öncä polis işledi, miliţiyada işledi. Şindi ihtärlıkta, karısını da, uşaklarını da kaybettiynän o kaldı yalnız, 88 yaşında olacek yakında. O son zamannarda hep bir hastanedä, hep bir bolniţada. Hep bir, taa çok bolniţada olmalı, ne kadar evdä. Onu dolaşêrız. Geçennerdä ona bir karpuzçuk, bir kauncuk aldım, gittim, dolaştım. Onu bolniţadan gelmişti evä. Ani yaşı da var, ama açan da deer, ani, Lena, я так устал, o kadar bıktım. Ani o kadar adam bekim hastalıından ya da yalnızlıından bıkmadı. Ani o hepsini kaybetti da yalnız kaldı en sonunda. Uşacıkları da hepsicii gitti, karısı da gitti. Ani o kadar bän ondan saatlan oturêrım da sesleerim, o annadêr bana gençliini, hatırladêr, taa askerdän nicä slujit etmiş hepsini. Bän hiç halatlamêêrım bölä, ölä insannara o kadar önemli sesleyäsin, çünkü onnara çok zor. Bän ona hep, her zaman bölä söleerim, telefon bana açın. Canınız sıkıldığında açın, ama kıyışamêêr. Не хочу вас затруднять, извиняться olêr hep bir, afedin, ani çok esaplı. Da bän her zaman deerim, bir şey lääzım sizä, bir sucaaz mı, canınız istedi bir ekmek mi, neysä sizdä yok. Ani bän 5 minut bulacam, 5 dakika bulacam, gelecäm sizä. Da çok önemli, o kadar onnara yardım da önemli, elbetki, ama te bu onnarı dinnemää, ani te bu yalnızlıı birazçık onnara bir laf lafetmää deyni, onnar biraz bölä içindän boşansın te o yalnızlık, bu çok önemli. Siz, taa zeedä, Lena, yardım edersiniz o insannara, angıları kalêrlar ihtärlıkta yalnız mı, ya da angıların var uşakları da, angıları brakêrlar ana-bobalarını, giderlär başka sınır aşırı deyecez, saklanmayacez, da brakêrlar kendi ana-bobalarını kendi başına? Hepsinä yardım ederiz, çünkü insan, ani hiç kimsey iiliindän gitmeer yabancılıa kazanca, ölä söleyim. Hepsi brakêr çocuunu, anasını, bobasını da giderlär sınır aşırı. Olêr ölä, ani sınır aşırı çocuu, kızı mı, torunnarınnan yaşêêrlar, anasına, bobasına, onnar kendi zor durumda yaşêêrlar da çok az yardımcı olabilerlär. O üzdän ölä insannara da bazän kendileri yaşlı, ihtär insannar, onnar telefon açmêêrlar. Onnarın komşuları, bir maaledä yaşayan insannar, onnar söleerlär: Lena, var te burada, te burada falan erdä bir babucuk mu, bir däducuk mu deyni dolaşarsın. Ama sadecä onnarı diil, tabii ki, yardım ederiz ölä insannara. Şindi iki ayleyä hazırladım artık. Bir ayleyä çok Maydandan, o insancık duuracek ikinci uşaa. Çok zor durumda. Biz ona artık verdik detskiy kolyaska, krıvatkasını. Onnar aldılar uşacaa. Şindi rubalarını hazırladım. Var bir 10 korobka. Saa olsun, insannar getirerlär. Ayakkabısını mı, plänasını mı, taa küçücüktän bölä. O için bir insanda borugan da olacek. İkisindä dä kısacaz, burada da kısacaz olacek, orada da kısacaz. Onnara da iştän sora geldii zaman bän сортировать ederim deyni, hepsicii çok saa olsun insan, ani bölä akuratnıy, lekesiz, bişeysiz rubaycıklarını, ama bän genä dä eldän geçireyim deyni, göreyim çocuk, kısacaz, ayırayım rubaları. Hazırladım onnara da. Siz, afedin, ayırmêêrsınız insannarı, kim o kaldı kendi başına mı, osa kimä zor mu, büük yaşta mı, osa genç mi, hepsinä, kim o danışêr, siz hepsinä yardımcı olêrsınız. Elbetki, ölä söleyim, ama bazän ayırêrım. Neçin söleyim? Çünkü var insannar, ani, bunu da söleyecäm, sölememem gerek, ama söleyecäm. Çünkü var insannar, çok az bir proţent var, ani alışmışlar Народный антикризисный штабtan, bendän, primariyadan, oradan, buradan isteerlär, ama işä dä gitmää istämeerlär. İş bulduun zaman bän telefon açêrım, söleerim, te burada falan filan erdä var bir iş, siz arardınız iş, gidin. Var iki çocuun, git dä işlä. İnsan istämeer işlemää. A, bölä zor iştä istämeerim. İstämeersin, o zaman da bän başka ona çocuklar için canım acıyêr, elbet. Ama mamusu birazçık ta kendisi uşaana yardımcı olmaa istämärseydi, işlemää istämärseydi, hep bir ver, ver, ver. Ölä insannara bän bir sıra, iki sıra, üç sıra verecäm, sora başka vermeyecäm. Bän taa ii vereyim onnara, ani gerçektän o insan çok zor durumda, ani hasta, çok çocuu var, adamı işleer, çok az para kableder. İnsan evdä uşacıklarınnan, ani, ama bölä sapasaalam insan, işlemää istämediynän dä, pak beklärkän deyni, gosudarstvo mı, kimsey ona yardımcı olsun, ölä gözäl diil. Bän ölä insannara, ani, birkaç sıra yardım edecäm, çünkü çocuklar için canım acıyêr. Ama sora vermeeriz. Sora da çok laf işiderim, ama bän artık alıştım. Ani kimä yardım edersin, onnar sora bir boyu, te kimä отказывать edersin, sora lafederlär ardından. İstämärseydilär onnar işlemää, kendi uşaklarını bakmaa da beklärseydilär sade bir kimseydän yardım, elbetki onnara alışaceklar, ama lääzım ilk onnarın fikirlerindä olsun o, ani onnar yarattılar o uşakları diil başkası için. Dooru. Kendin için. Kendin için. O uşak lääzım anasından görsün, ani anası çalışêr deyni, onnarı ayaa kaldırmaa. Nesoy воспитание biz verecez uşaamıza, uşak görürsä dä, ani mamusu pak isteer, o da büüdüü zaman o sanacek, ani ölä lääzım olsun, ani hepsi ona borçlu gibi olêr. Ani o cuvap eder bu uşaklar için. Da elbetki, nicä taa ileri sölediniz, Elena, ani acıyêr canımız o uşaklara, uşaklar ne görerlär anadan? Biz islää, nesoy onnarın ömürü ileri dooru olacek, genä diil belli. O için, ama bana birär sıra söleerlär, ani Lena, te o insana, ani uşacıklar var orada, iki mi, üç mü uşak, bobası mı içer, kimsey içer orada, vermä onnara bilmäm ne. Uşaklar ne kabaatlı? Dooru. Uşakların hiçbir kabaatı, biz ana-boba ayırmêêrız. O üzdän bän deerim, bän onun anasına, bobasına yardım etmeerim, bän yardım ederim uşaklara. O üzdän bän savaşêrım hepsinä, kim bana yaklaşêr, yardım etmää. Diil bir programa bu studiyada yazdık sizinnän, Lena, diil bir sıra annattık, ne kadar insana, angıları en zor durumda hem dä kötü halda bulunêrlar, yardımcı oldu hem dä olêr sizin «Рука помощи» yardımcı kurumun temsilcileri, angısının işini siz götürersiniz şindän sora 10 yıldan zeedä. Büünkü günnerdä ilerledersiniz sevän işinizi. Ne kadar insan bu yaz siz yardım ettiniz, angılarına en zordu, te bu yaz zamanında? Bu yaz zamanında. Bän hiçbir zaman saymêêrım, ne kadar ayleyä, biz ne kadar kişiyä yardım ettik. Ama devamlı çok. Çok insana. Bän son zamannar pek çok koymêêrım, yani Feysbuka, İnstagrama. Çünkü hem çalışêrım, hem vereriz. Ama savaşêrım insannarı baalamaa biri-birinnän. Bu yazda стиральный автомат, maşinka verildi, kilimnär verildi, spalnilär verildi, stenka verildi, divan verildi. Ani insan remont yapêr kvartirasında, hepsini enileer. Da aylelerä bulduk, kimä vermää stenkasından, kilimnerinnän, divanından. Ani komple kvartira içindä ne varsa, hepsini. Hem dä diil bir semyaya, birkaç semyaya ölä verdik. Neredän alêrsınız bu tedarıkları, bu mobilayı söleyeceniz? O insan kendi beni arêêr da, Lena, var mı sizdä bir semya, ani bölä bir fakir, ani нуждаться olêr, te biz remont yapêrız, diiştireriz stenkayı, yollêêrlar bana portret stenkasını, stiralnıy, ani hepsicini. Sora telefon açêr, te var bir divançik, o kadar islää, ani sıbıtmaa diil lääzım bölä işlär. Çünkü çok insanda var, ani gerçektän küülerdä yok. Ani нуждаться olêrlar. Da çok saa olsun insannar, ani telefon açêrlar, da yardım ederiz insana, da insan seviner. İslää, bir küüdän açêrlar telefon, ani lääzım başka küüyä getirmää. Nicä siz çıkêrsınız bu durumdan, transport tarafından deyecez? Bän onnarı baalêêrım biri-biri arasında. Eskidän bän getirirdim bana, sora ma arardık transport, ama şindi ayleleri birinä baalêêrım. Da orada onnar artık kendileri ya bu aylä kendi götürer, çünkü ölä dä oldu, ani insan yok neylän gelsin, alsın. Ani insan kendisi zakaz alêr mikroavtobusu, minip da yollandırêr o ayleyä. Ya da aylä kendisi bulêr kimsey, komşularından mı, kimdänsä avtobus da geler da alêr hepsini, ne lääzım. Ne kadar bu sevindirer, Elena, ani insan bizim yardım eder biri-birinä. Çok saa olsunnar, ani bu çok büük bir iş. Pek büük. Şükür Allaha. Ani Allahın yardımınnan ondan umudumuz hiçbir zaman bitmeer. Pek önemli, ani insan inanêr sizä. Çok saa olsunnar, bän buna çok sevinerim. Kaç yıldan beeri hep devamlı bizimnän. Bileriz, ani diil bir sıra yılda geçirersiniz türlü yardımcı akţiyaları, deyecez, Eni yıl için, Kolada yortuları için, Paskellä için hem dä başka. Kaldı taa 5 ay yılın bitkisinädän. Kimä plannêêrsınız bu 5 ayın içindä yardım etmää? Kim en ilk durêr sizdä sırada? Elbetki, genä dä söleyecäm, yaşlı, ihtär insannar, angısı bizi şindi görer, isteerim sölemää, ani bekim yanınızda, komşularda, maaledä yaşêêr bir ihtär babu mu, däducuk mu, telefon açın, ya da bir semya mı, invalidnosttan mı kimsey, telefon açın bizä, yazın bana, söleyin, ani bizim maaledä bölä-bölä insan var, çok zor durumda bulunan bir insan deyni biz onnara yardımcı olalım. Şindi geçti bir akţiyamız, söleyecäm, bendän istedilär ayleleri, neredä var çok uşaklar, hem dä малоимущие, bölä fukaarä insan, fukaarä aylelär, neredä var iki uşak, üç uşak, hediye verdilär uşaklara, baseyna, platnıy baseyna deyni gitsinnär, bilet. O iş bizim uşacıklar sevindirdik. Kaç uşaa sevindirdiniz? 20 uşaa kadar. Bravo. Bu çeketmezsä sadecä, olacek, sanêrım, ani taa sevindirecez. Elena, ne meraklandırêr sizi en pek sizin işinizdä, sevän işinizdä? En çok yardımcı olmak ve sevindirmäk insanı. Ani bir insanı sevindirdiimiz zaman, yardımcı olduumuz zaman, bu bana ürek verer, bölä bir enerji gibi bana olêr, ki adımımı taa genä yapayım ileri dooru. En önemlisi benim için insanın gözündä te o yalabık şıla göreyim, te o şafı göreyim, deyni sevindireyim. Ama sevinç olsun, diil sadecä yaş, ani zor durumda insan, ama çok isteerim Allaha dua etmää, ani o insan aalasa da sevincindän aalasın sadecä, diil kahırından. Diişer mi bu insannarın yaşamaları, angılarına siz yardım edersiniz? Ne gözettiniz? Sanêrım, ani diişer. Çünkü insan taa şen. Beni gördüü zaman şennener. Bir, neçin deerlär ki, bir gülüş uzaldêr ömürümüzü. O üzdän, elbetki, geldiim zaman o insannar artık sürecä, bän bir sıra gitmeerim, bän bir sıra gittiimdä gördüüm, o insan zor durumda, bir onnara giderim. Zamanım olduunnan, ani bir yardım götürmää, da insan bambaşka. Ani ilktän görärdim bölä küsülü, lafetmärdi, ama bölä uzaktan sana artık güler, bölä sevinçlän karşılaşêr. Ne elimizdän geldiyä savaşêrız bölä sevindirmää onnarı. Siz moral tarafından da tutulêrsınız insannarı. Biz belli o insannara, angılarına yardım edersiniz siz, Bana geler, siz sık-sık onnara telefon da açêrsınız da sorêrsınız, ne halda onnar bulunêrlar, ölä mi? Haliz ölä. Telefon açêrız, onnar da telefon açêr. Ani devamlı biz baalantıdayız biri-birimizlän. Çünkü bän herzaman söleerim, ani bir sıra bän sizä geldim. Sizin bir zorunuz olursa, bendä, elimdä olmasa da, ani bän grubumuza yazêrım, insan yardımcı olêr, biz dä yardım ederiz oraya insana. Ani devamlı baalantıdayız, elbetki. Ani pek meraklı, ani internetin yardımınnan siz taa hızlı var nasıl yardım edäsiniz insannara. Evet. Var mı ölä istoriya, angısı en pek kaldı sizin aklınızda hem dä angısı diiştirdi kiminsä yaşamasını? Ay, istoriyalar çok, yani, ne bileyim. Te diişti mi bir kimseyin yaşaması ondan sora, nicä siz yardım ettiniz? Taa ii tarafına deyecez, ani diil bir gün, diil bir afta. Siz bilersiniz, ani var aylelär, ani devamlı her yılın biz onnara yardım ederiz, rubasından, ayakkabılarından, hepsindän. O insan bizä uşaklar, elbetki, büüyerlär. Da onnar telefon açêrlar. Bän sanêrım, ani bän onnara bölä, onnar, elbetki, sevinerlär. Beni gorod içindä gördüü zaman da yaklaşêrlar. Bän bilmeerim, onnar benim için bekim ii düşünerlär. Bekim bir şey diişti. Ama gördüü zaman bän artık bilmeerim, kim o insannar. Onnar bana sarmaşêrlar. Bän sanêrım ki, elbetki, onnarın hayatı biraz taa iiyä diişti. Çünkü bän onnara yakın bir insan gibi gelerim. O üzdän sanêrım, ani, elbetki, taa ii tarafa diişer. Karşı gelip bu insannarlan, angılarına siz yardımcı olêrsınız, nicä taa ileri sölediniz, ani onnar sizi kucaklêêrlar, yaklaşêrlar sizä, sarmaşêrlar. Ne duyêrsınız? Nesoy emoţiyalar kaplêêrlar sizi? Ay, çok sevinçli bir şey, elbetki. Bir, nicä söleyim, bir kısmet gibi, bir kısmet parçacıı gibi, ani bölä içim dolu sıcaklan, ani insan unutmêêr, seviner. Bir Alla versin saalık sizä demesi çok önemli. Ani bu verer kuraj sizä ileri dooru yardım etmää. Evet, dooru. Nesoy kaliteleri siz not alêrsınız insannardan, angıları gelerlär yardıma? Onnar Allahın insannarı, çok sıcak ürekli insannar. Sanêrım ki, geçirmiş zorluk bir insannar. Çoyu var, ani kendisi bir hastalık mı geçirmiş, yoksa aylesindän bir şey olmuş. Ani bölä bir ışık gibi o insannar. Allah insannarı, bölä insannar. Elena, nesoy yardım en büük lääzım büünkü günnä Ruka pomoşi kurumuna? Yardım. Nesoy yardım sizä lääzım büünkü günnä? Ani bu yardımı ileri dooru götüräsiniz, yardım edäsiniz başka insannara. Büünkü gün bizä ne yardım olduysa, bän çok şükür ederim. Ani herzaman, ne zaman da yazêrım, insan herzaman yardım eder. Ani ne istediysäk bir insan için, angı yardım istediysäk, herzaman insan yardımcı olêr. O üzdän taa fazlasını, taa zeedesini sanêrım, ani yok neredän istemää. Bän ne isteerim sizä sormaa bu programada. Nicä taa ileri söledim, bir programa sizinnän yazmadık bu studiyada. Sölesiniz, insannarın sayıları, angıları yardımcı isteerlär olmaa sizä ilk, siz dä öteyä dooru. Onnar zeedelendilär mi, osa hep kaldılar, hep o insannar, hep o uurda? Yok, herzaman zeedelenerlär, herzaman var insan, ani yıllar süresicä, var insan, ani bölä söleyecäm, bän zor durumdaykan da, 2016-da benim ilk operaţiyam oldu ayaama, o zamandan beeri yardımcı olêrlar. O zamandan beeri. Taa zeedä sınır aşırıdan mı insannar? Sınır aşırıdan da, buradan da. Ama şindi son zamannar buradan, elbetki. Ama sınır aşırı da insannar hep bir yardım ederlär. hep bir bizim gagauzlar yardım ederlär. Neredä dä olsalar, dünnenin neresindä, Amerikada mı, Angliyada mı, Germaniyada mı, Rusiyada mı, Turţiyada mı, her erdän insan yardım eder, her erdän. Nicä sizä uyêr korumaa kuvedi hem dä motivaţiyayı, söleseniz? Çünkü bu diil kolay iş. Pek cuvaplı. Hiç bilmeerim, nicä söleyim. Evet, dooru, ama ne söleyim, bana kuvet Allah verer olmalı. Çünkü bölä söleyim, ani bän ilacımı sabaalän içtim mi, kalktım, giderim artık. Düşsäm, kösteklensem, kalkêrım da genä devam ederim. Bana motivaţiya o insannar, ani zor durumda, onnara yardımcı olmamız, onnara destek vermemiz çok önemli. Bu bana bir motivaţiya. Ani onnarı yalnız brakmamak bir motivaţiya. O üzdän Allah verer bana kuvet ki yardım edeyim. Bän sanêrım ki ölä Allah bana, nasıl söleyim, bän ne zaman hastaydım, 2 yıl yatalaktım, o zaman bän sanırdım, bana üzümä dä sölärdilär artık, ani bän yaşamayacam. Ama sanêrım ki Allah bana verdi bu yaşamayı tekrar taa bir başka, taa bir büük yaşamak. Ki bän bir aracı olayım bu insannara, ani yardımcı olmaa isteerlär da olmêêr zamanı ya da bilmeerlär kimä yardım etmää. Hem dä bu insannarın arasında angısınara yardım lääzım. Bän sanêrım ki Allahın, nicä söleyim, Allahsız hiçbir şey olmêêr. Ani her zaman Onun isteyinnän bizdä bir şey olêr. Onun büüklüünnän, Onun istediinnän. O üzdän sanêrım, ani Allah motivaţiya, ani insana yardım etmäk, hem dä Allahtan kuvet. Çünkü bän birär sıra düşünerim, nereyi sän kaçêrsın, sanki bir şey etiştirmeyecän gibi, bölä hep bir orayı, burayı, burayı, orayı, hep bir kaçêrım. Rametli anam aklıma geler, o hiç durmardı. Hiç durmardı. Derdim, nereyi bu kadar? Derdim, mamu, sän otur 5 minut dinnen, sän nereyi halatlêêrsın? O iş kaçmayacek sendän. Yok, benim şindi büüdükçä, yaşım ilerledikçä, sanki mamuyu görerim kendimdä. Ani bän dä ölä, büüdükçä ölä olêrım mamu gibi. Birär sıra öfkäm çıkêr kendimä, deerim, otursana ya 5 minut. Нет, bän lääzım ileri gideyim, lääzım birini bulayım, kimisä bulayım, yardım edeyim. Ani yardımnan mı olsa, kimisä dolaşayım mı. Şindi bir yaşlı bir däducuktan kilimnerini alacez, yıkayacez. Dedim, gelecäm, kırkacam onu, çünkü ona zor gezmää, o çıkamêêr, lääzım taksi çaartsın, zor gezer. Hem dä, deyelim, çok yaşlı da, çok hasta da. O üzdän, yani, ne elimizdän geler, motivaţiya, yani, ileri insana yardım etmäk. Çünkü bän sanêrım, nicä siz, ölä dä te insannar, angıları çok yılların süresindä sponsor olêrlar bu Рука помощи yardımcı kurumuna, onnar bezbelli kendileri dä düşünerlär, ani kimsey bilmeer, ne bizi bekleer. Büün bölä, avşama varınca olsun başka türlü. Çoyu ölä düşüner. Da hepsi te bu iilikleri, ani sän yapêrsın, sän yapêrsın diil kendin için, sän yapêrsın başkası için. Dooru. Da nicä deerlär, sän bir ellän verersin, Allah sana verer geeri taa zeedä dä. Herbiri bunu duyêr. Siz dä bu sırada ölä duyêrsınız. Ay, bän söleerim her zaman, ani bana her zaman insan şükür eder, söleerlär bana, Allah sana yardımcı olsun. Bän her zaman söleerim, ani insanın, bän hiçbir şeycik yapmêêrım. Bunu insan verdi. Ani Allah yolladı sizä insandan. Bän sadecä bir aracıyım. Bana getirdilär, bän sizä getirdim. Yardımcı oldu diil bän. Ama o insan bizim grupamızdan, kim istedi yardımcı olmaa sizä, o insandan seläm söleerim mi, finans tarafından mı yardımcı olêr, subproduktu mu alêrız, götüreriz. Ne olursa, onu yardım eder insan. Benim işim sadecä bulmaa, götürmää ya da istemää, çünkü bän bilerim, istemää bir yardım çok zor. Aracı. Çok zor. Bän aracıyım bölä ortada, bölä bir Ortada bir bölä yumacık gibi, ani insan buradan da, o taraftan da. Da şükür ana-bobanıza, ani terbiya etmişlär sizi dooru yolda, söleyecäm. Allah rahmet eylesin onnarı. Ani koymuşlar çok kuvet sizä. Da siz dä büünkü günnär savaşêrsınız yapmaa o işi, o yardımı, angısı kalmış sizä sizin ana-bobanızdan. Söleseniz, ne duyêrsınız, açan iilik yapêrsınız? Te bu laf, iilik yapmaa, ne söleer sizä? Hayat vermää, yaşamak vermää insana. Umut vermää. Umut vermää, dooru. Umut vermää insana, ani bilsinnär ki, onnar diil yalnız. Onnara yardım edeceklär. Ani yabancı da insan olsa, biz hepsimiz kardaş, kızkardaşız, biri-birimizä destek olmamız lääzım. Biz yardım edärseydik, bizä Allah bin sıra taa zeedä yardım edecek. O üzdän umut, yaşamak. Nicä deniler, umut öler bitkidä. Hem dä programanın sonunda, Lena, yok nasıl sizä danışmayım. Sizin büün var kolayınız danışasınız o insannara, angıları bekim düşünerlär yardımcı olmaa başka insannara, ama nesoysa taa ilk adımnarı yapamêêrlar. Nesoy onnarı durgudêr? Ne var nasıl söleyäsiniz onnara? Ne söleyim, bizim telefon açsınnar bana, konuşalım, girsinnär grupamıza, görsünnär. Başka insannara, kim bizdä grupamızda, onnara yazsınnar. Ani varınca buluşalım, konuşalım. Bän herzaman insana, yani çoyu, ani isteer yardımcı olmaa, yardım eder insan, istämeerlär oglaska, ani söleyim, kim o, ne o, deer, sadece bän, sän hem Allah biler, başka kimsey bilmesin. Ani taa zeedesi ölä. Ama bän genä dä angısına neysä, imeeliini mi, neyini mi alêrım, o paraylan, o finanslan, ani insan verer, bän herzaman kimä yardımcı oldum, ki sevinsin o insan, ani gerçektän onun yardımı etişti kimäsä, ani gerçektän ona lääzımdı, o insannara bu yardım. Bän onun videosunu mu, portretini mi в личку yollêêrım. Lena, çok saa olun bu meraklı, söleyecäm, programa için. İsteerim ki, Allah baaşlasın sizä uzun ömür, kaavi saalık, sizä, sizin aylenizä, hem dä o işi, angısını çekettirmişsiniz 10 yıldan zeedä, söleyecäm, ani ileri dooru da yapasınız, sevindiräsiniz taa da bir insanı, hem dä bu insannarın sayısı, angıların canı acıyêr başka insannar için, angıları hep düşünerlär, ani kimsey bilmeer, ne onnarı bekleer, sade zeedelensinnär. Sade iilik yapılsın. Çünkü yaparkana iilik, biz iilik dä görecez. Allah versin. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, bizim Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu bir meraklı insan, bu Ruka pomoşi yardımcı kurumun öndercisi Elena Meteoglu Akbaş. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.